E Ruáingar iman sára beiman munafek híinore tíya gorái hone diyé Bangladecór mazé? Bormar gormente tíya gorái diyé. Ehón faida hásil hone hone gorér? Ek nombor Bangladece gorér, yá baade ek nomboror mazé Bormaye gorér. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain bóinain mumin mujahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú abas ottú honó kam bec kom faida óile Jomi Arkanor báiyain bóinain mujahid beggúne mumin maf gorí diba buli acá gorómor. Mor báiyain, duiyán mouzur uore de asé hotágin hoó zaibou. Ekkán mouzu óilde Bangladec ar de Borma bouta miting goré diya, yiánti no gorédde de házara. Goto bosór, hiyar agor bosór, hiyar agor bosór, yiánti de asé rifuji zailóti becá beci bouta miting goijjé diya. Bouta mitingor babote kessú hotá hoiyúm. Dui nomboror mazé Arkanor geronor bútore honó uggúa hóram manúic zodi honókiye mari di félaiyé dé óile, yá Allar hókume mori giyé goi dé óile, ar hodún foóila manúic íba zane táite ebba hóram manúic, hóram manúic goré. Hóde ite tabbe, ite hóde córabi, ite hóde zenakur, ite hóde koumore dase koum besoiya, Mog Bormar dalal, baade héndilla héndilla hodún hotá hoó, sailé manúic íbare héndilla hóde bezzot faiyó za. Ar motto manúic íba zodi honókiye mari di félailé, ar motto hodún dui hárar théng di soloiya munafek hodún naiya, munafek de asé ki nam hoó, hítara niliyaré manúic íbare gom hoó dóre. Toi hé silsilar mazé kessú hotá hoiyúm onoráre. Onorá taajjubor sáñte, gouror sáñte fúniba, hanore for goríyaré, kúliyaré, dilore kúliyaré. Mor báiyain, incállah onorátte age boçíte asan óibo. De asé ki nam hoó, 100 bosór fissá nigiyé dé mamela age aibó incállah biiznillah. Tóile aiyó, ehón báiye ki hoitó saádde, fúni sai ekná goríyaré. Tóile ek nombor part or mazé zibá bouta miting Bangladec ar de Bormaye goré yá, ei bouta miting híbar mazé Bangladecóttu hodún dhaidhóñr fulic fiyada, Bormáttu hodún dhaidhóñr fulic fiyada. Ítara zaiyaré Teknafor mazé boiçók híba goré, bouta miting hoó de eriya maincé yá. Tóile miting híbar mazé hotá sala de ki, tará salam dua onor baade, saá faní hoónor baade hotá sala de ki, tor muhálef zodi añár decót táke óile, aññí hótom gorí di félaiyum. Añár muhálafa gorédde zodi manúic tor decót táke óile, tui hótom gorí di félaibi. No buzó? Tóile ela ítara balang boi ókkol ané uá. Ítarattú tíyaiyaré sain goré, ítarattú tíyaiyaré sain goré hotá híyanor mazé. Ehón héçe akbar ókkol no za, akbar ókkolore hotá hoité de, hoibálla ejazot de de hodún, ítara hoó de hotá iín. Iín onorá fúno, zano. Yar baade yó ekkána gorí yad gorái diyum de kiyólla buli hoilé, añára házoinna bát háiyaré binna foóra feli, Mog Bormar terroriste mamu hoiyé de óile, añára át bukót diyaré uñte fori táki. No buzó, beggín maf ói zagói, beggín foóra zagói. Hóntola bilare de asé añára kamiyabir mazé age boçí no farir. Tóile mor báiyain, ehón zettór mazé añára rifuji foóñici goi, tóile Bangladec boinné de 52 bosóror. Ei 52 bosóror cúrur lóti aijja foijjonto yó zedúkkun ham goijjé híin beggín Bormár sáidor mazé goijjé né no goré, onoráre ekká dahái diddi ziya. Tóile mor báiyain, ehón bouta mitingor mazé balang boukor mazé sain gorí goríyaré ki hoór, tor muhálef táile aññí hótom gorí diyum, añár muhálef táile toré hótom gorí diyum. Tor muhálef táile aññí hótom goijjum, añár muhálef táile tui hótom gorí dibi. Toi héndilla zibá uggúa furan fathi de asé ki nam hoó, nam dóron uddúa de asé ki nam hoó guná, nam dóron uddúa, folana fathi héen hoi nam hoón uddúa, yían de asé dhoóñr biyakkoli, dhoóñr becóromi, dhoóñr begairoti. Héndilla uggúa fartir nam diyaré 45 bosór foijjonto Bangladecór mazé gúrafira no goréya. Fura duniyar ayamodun ín Bangladecóre hábai diyé, hátiyar ziín zurail híin de asé Bangladecóre dháli di felaiyé. Yá baade gunda boniyaré nizor koumoré maitte, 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 maitte hótom gorí no felerá. Aiyó ola, tóile ítara de balangbouk sain goré, mohálot táile hótom gorí bili hoi, ehón Bangladece héndilla rifujire hótom goittí, koumor foundation, koumor asas hótom goittí, aré estemal goijjé. Zibá Bormaye nizaiyaré Bormar tabbe, Bormar dalal zibá Bangladecór mazé tíya gorái raikké, Ruáingga koumoré Borma gobormente hótom gorí felaibólla buliyaré. Zibá Ruáingga koumottí dalal banaiyaré tíya gorái raikké Bangladecór mazé, Bormar dalal, e Bormar dalal fathi híbaré Bangladece ki goijjé? Zaga diyé fáñgori duniyar ayamoduni beggín háibolla, Bormattún loiyaré háibolla buliyaré Bangladece zaga de fáñ goijjé. Bormaye nizaiyaré dalal fathi híbaré de asé tíya gorái diyé. Hoçé? Bangladecór mazé. Bangladecór mazé kiyólla tíya gorái diyé de dalal fathi híbaré? Arkanor bútore ziín Ruáingga pablik asé, hítararé hótom gorí felaibólla. Keéne hótom goríbo? Tuáñra maribólla, añáre maribólla, tuáñra Bangladecór mazé edúkkun fathi boinnó. Héen hoi, therang aní diyé, bettaliyan aní diyé, tanacúk aní diyé, nemir aní diyé, tholore aní diyé, biha aní diyé, tóile musolmanor zaga zobin Ruáingga koumor beggín séñ gorí felaiyé, baade aníyaré Mokfara buar gorái diyé, Thókiyam buar gorái diyé, murafera loi felaiyé, guda gada beggín loi felaiyé. Ó mor báiye, nipparate ar para loitto noder kiyólla. Ú oçé plainor uore zibá gunda fathi, tabbe fathi tíya gorái diyé. Zibá aijjó RSO bili hoiyaré maincé uñíto forer híba ariya. Aijjó kessú manúic bekuf ókkol iman sára ziín asé, dui hañra théng dui sóloiya munafek ziín asé, híine aijjó átbukot di uñíto forer diya. RSO bili hoi, e foñsa fathi híbaré tíya gorái diyé de Bangladecór zobinor mazé hone? Bormaye. Toh Bangladece tíya gorái kiyólla raikké? Fura duniyar amoduni hítarar maiddome hái felaibólla, ar Bormar muhálef zi goré, Bormar loi larái dóribolla, Bormattí hók loibolla, Bormare de asé uzu goríbolla, ze honókiye tíya, hítararé hótom gorí felaibólla, ítararé dhañth banaiyaré, hone tíya gorái raikké ze? Bangladece tíya gorái raikké, Bormattí háibolla, ítararé suñí suñí háibolla. Te Bormaye kiyólla furan foñsa fathi híbaré tíya gorái diyé, furan tabbe ókkol. E tabbe anaçi híinoré tíya gorái diyé kiyólla, fura Ruáingga koumoré hótom gorí felaibólla. Goijjé ki no goré de? Kiyólla, ze maribólla hoór, hítar asas hótom goittí ki gorá forer? Arkanor bútore foicá ola hótom gorá forer, zaga zobin ola hótom gorí fela forer, murafera ola, guda ola hótom gorí fela forer. Tóile zaga zobin loi felaiyaré nemere bañdí diya forer, therang bañdí diya forer, bettaliyan bañdí diya forer, biha bañdí diya forer, tanacúk bañdí diya forer. No buzó? Tóile zaga zobin hariyaré Mokfara buar gorái diya forer, Mogoré di fela forer. One, Thókiyam bañdí diya forer, ek parattí ar ek para loitto no diya forer. Saiyó ya. Óiye ki tuñí añáre maitto soódde óile, añáttu tuáñr asas hótom gorí no fela no foribó né? Tuñí tíyai no faró fán, tuñí añáre mari no faró fán, añí kamiyab ói fán, tuñí nakam ó fán, añáttu plan híbale zaa no foribó né mor bái ain? Eé, tóile ela ehón rifuji zettót mazé giyé, ítara gono gono bouta miting gorá dóijje. Bouta miting gorédde ki hoói? Zero point keéngorí hótom goríbi? Rifujir bútore lidar keéngorí hótom goríbi? Rifujire nattefak keéngorí dibi? Rifujire dorbodor keéngorí gorí dibi? Bacúnsor keéngorí intarnecenal bondorgá de intarnecenal magir adda banabi? Tóile intarnecenal cóor keéne banabi? Tóile rifujir keéng fottí keéngorí furai dibi? Kiyólla rifujir keéng zodi fottí furai dedde óile, rifujire dorbodor gorí féledde óile, rifujire nattefak gorí di féledde óile, hátiyar dóroiya bonenné, Bormar government loi larái goróiya bonenné. Eé, toh hé plan híinor tamam anjam fura hone gorí diyé? Zibá RSO namor gunda asé, RSO namor beyadob adde begairot asé, ARSO r namot zetará ARSO re sáñt der, zetará ARSO r namor ARSO, Bangali gundha, zetará hé Bangali gundha ARSO híinore zetará sáñt der, e hítara ham híin gorí diyé diya. Rifujire Bangladece gundha híin átot loi rifujire dorbodor gorí hótom gorí diyé dé. Fottí furai dedde hone? E ARSO namor gundha híinore átot loiyaré. Fottí din mariyaré ziyól golai dedde kengoriyaré? E ARSO namor beakkol, beadob, goru dúñc híinore átot loiyaré. Tóile de asé ki nam hoó, fottí din auto berac hone gorér, Bangladece haré átot loiyaré gorér, e gundha fathi híinore loiyaré. Iman sára beiman ókkol híinore átot loiyaré. Tóile mor báiyain, eto boro kam, eto boro nakam, eto boro de asé fura koumore 200 bosór fissá nizaiyaré miçir tole golai diyé de íba honnúa? E híba óilde, e ARSO r namor beakkol bolot ókkol. Mane, aijja hé bolot ókkol hoódde, de asé ki nam hoó, Arkanor mazé larái goittó giyé. Ehón hóbor walaye hoódde, larái goittó giyé hoódde híin ki hoói faro né? Hoódde furan ARSA ókkol. Cuáiffá de Fójulla, beiman de asé, komandar Hácimma, beiman Rofíkka Moloi, hítara manúic hodún telifón gorí gorí niyalai no féle, ar WY gorí no faredde híanolla buli ar ARSAr bodnam gorí gorí niyoli no zagói. Bor beiman ókkole cóñço beiman ókkolore telifón gorí gorí niyalai no féle. Eçé WY gorgái, eçé zena gorgái, eçé nicá gorgái hoói hoói. ARSAr mazé goillé dé manúic. Ehón manúic híin bóle Arkanor mazé amottú larái goittó giyé. Ela manúic híinor babote ar hodún beiman duir harar théng di soloiya munafek ókkole ki hoó dóijje? Soltinor mazí ókkol óiya munafek ókkole ki hoó dóijje? Hóde uggúa ói zogói, uggúa ói zogói, uggúa ói zogói. Te ítara goillé dé hondilla pelainor uore keéngorí ARSAre hótom gorí felaibó. Kiyólla iín ARSAttú niri giyé dé manúic. Zeilla Fójulla beiman, Cuáiffá beiman, Rofíkka beiman, Jamailla beiman, Hácimma beiman, éilla éilla házar házar beiman ókkol niri giyé goi. No buzó? Hé beiman ókkole telifón gorí gorí ar hodún manúic niyalai no féle. Toré edún thiañ diyum, tui éilla zena gorí faribí, tui niri ailé, tui éilla de asé ki nam hoó, de asé rifujire mariyaré hótom gorí feli faribí, baade tui éilla nicá hái faribí, tui éilla WY gorí faribí. Héilla héilla mouka dehái dehái hodún ar hodún beiman niyalai no féle. ARSAttí hé beiman híin ehón pelain gorí ar moto en de asé ARSAr muhálef. To ARSAr muhálef ki honnín? Ziín beiman lidar ókkolara, buzdil munafek, hítara ARSAr muhálef. Ziíne de asé, ziín WYr ejen asé, híin ARSAr muhálef. WYr ejen, WYr ejenor egana guccí. Tóile tabbe, tabber egana guccí, híin beggín ARSAr muhálef saiyóya. Hókkore batele morra dei no fare. Ze WY gore hítattú iman asé né? Ze tabbe gore hítattú iman asé né? Ze nicá gore, zena gore hítattú iman asé né? Tóile tabbe goille zena yó, nicá yó, koumore mariyaré hótom goron, Mog Bormare bolai don. Tóile ze WY gore híte WY no háibo de hotá asé né? Ítattú iman giyé goi. Toi iman sára gine hókkor jomaatore fosón gore né? Zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam 13 bosór de asé dawot diyé, 13 bosór de asé mehénnot goijjé de kessú musolman boniyaré, kessú taadad boniyaré, de asé ki nam hoó, batelor mukabela goríbolla buliyaré. Saiyó toblig goijjé hén no hoiyó. Toblig fathi ókkol, Allar Rosule toblig goijjé hén no hoiyó. Allar Rosule afrad banaiyé de. Kiyólla bateloré hótom goittí ki laibo? Hókkor uggúa jomaat laibo. Hókkor jomaat kaim goríbolla buliyaré Allar Rosule mehénnot goijjé de 13 bosór Mokka Córifor mazé. Tóile akarobor bútotti, eganar bútotti, faijjar bútotti, decóttar bútotti beggín muhálef ói giyói goi. Kiyólla? Hók aigiyé de hétolla, batel hótom ói zargói de hétolla, batele hókore dei no faredde. Toi yían yó Rohingyar bútore ziín batel ókkol, iman sára ókkol asé, dui harar théng diyaré soltinor mazé kóloiya munafek asé, hítara hókkore dei no fare. Tóile mor muhtaram báiyain, Arkanor geronor bútore Moge pelain gorí ki gorí felaiyé? Beggín WYr ejen banai di felaiyé, WY de asé open gorí di felaiyé. Kiyólla? Mogor saide táibolla. Tuñí añáttu zodi lak lak kuthi kuthi thiañ hamot dóile, tuáñr egana gucíre hábai faro dóile, tuñí yó hái faro dóile, tuñí añálla Allar larái goríba né? Toi Bormaye tabbe kiyólla loi félaiye? Tabbe híte zodi nizor koumoré mari hótom gorí fare dóile, de asé ki nam hoó, Cíyazir bólloi, Bomur bólloi, Bihar bólloi aré, tóile de asé ki nam hoó, tabbér egana guccí yó dhuáñ uor mikká tulíyaré áñçi uçí fare dóile, sañda yó diya no fore dóile, kuli yó diya no fore dóile, oinno honó dhábba aile dhábba yó sóoñri féle dóile, aijja hé tabbér gucíye, hé tabbéye Alekín kittú dei faribó? Alekínor sáñte ma kittú óibo? Ze uggúa tháthor mú 30 bosór, 20 bosór, 10 bosór, 15 bosór zená goijjé, nicá háiye, baade gúc háiye, híte de asé hítar guccí, e uggúa tháthor múr guccí, ba uggúa tháthor mú híte tuáñr uzu óibo né? E ki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore endilla muhábbot goittó de, endilla hók buzitó de, tóile héndilla uggúa pak Rosul, pak nobire de asé ki nam hoó, Imamul Ambiya, Hátamun Nobi, Muhámmad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zodi akor bútotti, eganar bútotti, faijjar bútotti ducmon banai félaiye de dóile, Alekín ARSAye de hók dawa gorédde, hókore kaim goríbolla saádde. Aijja Alekín ARSAre dahái dilam de manúic íne dei faribó né? Tóile ela refugee ma ki gorá dóijje? Alekínore support goré de hé manúic uddúa mari féla dóijje. Hone? Bangla governmente. Haré átot loiyaré haré estemal gorédde? Ruáingar iman sára beiman asé de hítararé estemal gorédde. E Ruáingar iman sára beiman munafek híinore tíya gorái hone diyé Bangladecór mazé? Bormar governmente tíya gorái diyé. Ehón faida hásil hone hone gorér? Ek nombor Bangladece gorér, yá baade ek nomboror mazé Bormaye gorér. Hattí e Ruáingar beiman hodún iman sára fathi gorí anáiya, 45 bosór foijjonto, 45 bosór maru katel ókkol, hítarattí ek nomboror mazé faida hásil hone goijjé? Bormar governmente goijjé. Dui nomboror mazé faida hásil hone gorér? Bangladece gorér. Tin nomboror mazé ehón zaiyaré Mog bagi zibá Mog terrorist asé yá, hítara gorér. Kiyólla? Ó iman sára beiman de hétolla. Zodi iman táito, nizor hókkor uore óiyaré, refugee re solla sulluk rakíyaré, refugee mazé fottí no dóra dito né? ARSA hoi hoi dóra diyaré, de asé Bangladecór ziyólor mazé foñsaito né? Mari félaito né, mattuloiyaré mariyaré? Eé, tóile maa bóinaindór cúna sáñti hári loito né? Eéngorí zená goittó né? Eé, bacón sórot zaa foittó né? Nofoittó. Iín Bangladece adde, de asé zibá gunda fathi, ehóno nam diyaré de asé duniyar koumoré de asé uñíte forai hár. Héndilla foñsa fathi hítara ham ín gorí diyé de haré? Mog Bormar terroristoré. Mane kamiyab haré gorí diyé de? Ei Bangladece adde gunda fathi hítara kamiyab haré gorí diyé de? Mog Bormar terroristoré. Tóile mor báiyain ela aiyó, dusára paáthor mazé kissú hotá hoiyúm hoiyí diya. Honóggua katel, honóggua córabi, honóggua zenákur, honóggua tabbe, Mog Bormar terroristor tabbe, hítalla híte fararé bac gorí félaiye zená goittí goittí. Nicá háite háite fara bac gorí félaiye. Zená hálika zone nogoré, nicá hálika zone nahá, tabbe hálika zone nogoré. Héndilla tabbe ókkol dola óiyaré zená gorá dóre de. Héndilla farar maiyafuain basíyaré. Héndilla de asé tabbe ókkol dola óiyaré, boóiyaré, nicá há dóre de gul gorí boóiyaré. No buzó? Tóile fara híyan bac gorí félaiye toó. Etodin manúic oinno accíl mazé accíl, itar tabbegirilla, itar nicá hálla, itar zená gorálla, ite koumoré zulúm gorálla, ite ki gorédde? 10 fara musolmanor hótom gorí, 15 fara musolmanor hótom gorí, tar fara bañsaitó saádde, Mogoré hátiyar kini diyaré. Mog terrorist, Mog bagi zibá asé, hítararé tamam hóssa anjam diyaré, anjam fura gorí diyaré, sáñt diyaré, thiañ diyaré, hátiyar kini di, 15 fara, 100 fara beggín mari félabar, tar fararé bañsaitó sar. Iín hondilla bolod gorur ahól, ite hottór bolod goru, héen uggúa bolod goru iman sára beimanoré zettóma honókiye mari de, ar hodún dui harar théngi soloiya munafek naiya, munafeke gobá de, hóde mui endilla mamala goijjóm, eén goijjóm, endilla gom de, folana de, dosána de, héen hoi dui harar théngi soloiya, uottí ARSA fosón goré fán goré, hóde aññí RSO yó accílam, aññí decóttu noilé 30 bosór, hóde aññí endilla endilla mamala goijjí, ó córabire muúnti diyaré, zenákurore muúnti diyaré, tui ki mamela goijjós buli hoór, tui de bála manúic hoór, tui bála maincóre fosón goródde manúic. E añárar decór dase kiram hoó, bála manúic kuwala de, híte héndilla gumra anaçi diya, héndilla foñsa diya. Mastororé sailé só, murubbiré sailé só, dari bóra, zain bóra, gal bóra, dari ola, teikka ola, héndilla Punjabi kuruta ola, héndilla moloi sailé só, hafez sáb sailé só, murubbi sailé só, mastor sailé só. Uottí bála manúic kuwala, tolottí har, kaatolor adde bodmacor, tabber, bade zenakuror, nicakuror, fúlli sañt táke. Keéngorí kamiyab óiba? Kamiyabi dekíba né? Meçir tole góli zaiba goi hañlar munafek ókkol. Hañlar dui harar théng di soloiya munafek beyadob ókkol, meçir tole incállah góli zaiba goi. Kiyólla beimanor sañt dór? Kiyólla tui de asé córabi loiyóre hassarbar gorór? Kiyólla zenakur loiyóre hassarbar gorór? Híte 10 fara, 15 fara hótom goríyaré, tar fara basaitó saádde, híte héttor beyakkol beiman. Aijja beimanoré di félaiye mottor, tui aijja beiman híte gom héen hoódde. E hañlar sussitín munafek. Hañlar sussitín munafek, uottí ARSA fosón goros, fán goros. Kene ARSU t accílam héen hoór. Kene ARSA fosón goros, fán goros. Hañlar sussitín bolod guru, óre tolottí beimanor de asé, beiman loi cíyar diyaré hassarbar gorór hoór. Córabi loiyóre tákdi roiyós, nicakur loi tákdi roiyós, zenakur loiyóre tákdi roiyós. E iín óilde añárar koumor foundation foñsa, añárar koumor asas foñsa. Asasor mazé bolod gurur ahól asé. Ruáingga koumor asasor mazé iman sára beimanor de asé, ham asé. Ruáingga koumor asasor bútore de asé ki nafó, munafiki adde beyadobi, de asé bála manúic kuwalaiyaré, sussiti nai, bodmacai, bodmacor cíyar diya, zenakuror cíyar diya, tabber cíyar diya, tabbe loiyaré gom kuwalaiyaré, fura koumoré fún mari diya, e koumor bútore iín asé. Óine no, tuáñra killúf ókkol fúno, toi yar bútore zibá moóin moijjé, hítar babote, yar age moijjé dé, híinor babote, onoráre kúllum hála hotá iín buzái diya giyé, añárar koumor bála manúic kuwaladde, gom manúic kuwaladde, murubbi kuwaladde, amir sáb kuwaladde, moloi sáb kuwaladde, mastor sáb kuwaladde, háfez sáb kuwaladde, e manúic iínor bútore e endilla beyadobi asé diya, beimani asé diya, endilla iman sára cótana adde fitna asé dé, beyadobor sáñt di, bútore beyadobor sáñt fúlli, uottí hoóde de asé aññí amir sáb, uottí hoóde aññí moloi sáb, uottí hoóde murubbi sáb, uottí hoóde aññí bála manúic, uottí hoóde aññí hoóde ARSAre fosón gorí. Saiya, táip tui ARSAre fosón goillé, mace ho thiañ dóri dibi, tottí gañrí asé, duan asé, gór asé, hasar asé, tor fuaiyó tinnúa hamar, tuiyó hamor, ARSA ma 100 thiañ dóri dibi né? 50 thiañ dóri dibi né fottí mace? Héen hoóica asé na? Gom manúic asé hoódde, e gom manúic beiman hítare hotá híyan dica asé na? Tóile buzí faribí, ARSAre dile jane muhábbot hozone goré dé híyan. Zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore 95% maincé fosón no goré. Hozon manúic loi, hozon musolman loiyaré de asé Modina Córif hijrot ówa foijjé dé, 13 bosóror mazé 82 zon adde 83 zon. E Ruáingar beiman ókkol hotá iín fúnilo. Ruáingar munafek zetará asó, hítaráre hoóidde. Ruáingar ziín iman sára beiman asó, tuáñráre hoóidde. Héntolla bíliyaré tuáñra ehón dua tubu ilallah goríyaré tuáñra hókor fúañti ó. Zodi noó dóile meçir tole góli zaiba goi. Kiyólla? Tuáñrár bútore 100% foñsa asé. Tuáñra foñsar fúañti sáñt do. Tole foñsa loi uggúa, uottí hoóde aññí hoóde amir sáb, uottí hoóde aññí moloi sáb, uottí hoóde de asé ki nam aññí mastor sáb, uottí hoóde aññí murubbi sáb. Abodon iín Allaye dekér, hótom ói zabi goi, hótom ói zabi goi, sussiti nai eri de, beimani eri de, munafiki eri de, beimanor cíyar diya eri di féla, munafikor cíyar diya eri di féla, WR agent, tabber cíyar diya eri di féla. Solla sulukir mazé, hamdordir mazé, ador muhábbotor mazé, imanor uore, akhlakor uore aijja goi. Aññí acá gorí de añár kalimattín fúniyaré, onorá dilor sínat golaiyaré, toubu ilallah goríyaré, Allar hañsé touba astakfar goríyaré, onorá bála jomator mazé dan háir, dan sodka goríba bíliyaré, jane male kurbani goríyaré, e Mok Bormar terrorist loiyaré larái goríbolla bíliyaré toiyar óiba bíliyaré. Jazakallah.